ubuyambororo aso kubwatesia na boigo gusira serikali na mono aso konyora amagenderero ase chinsemo haya na manganayo mu Women Rep County ya Kisii omusubati Donya Doris Aburi chinga kichege ikaro anensemo yabamenyi ase bunge ya Bonchari emambi yelitukuliarerwo kwana chinga kicho Donya nigo boigo abeiriga kolieira yogo chikobwaterana n'ababwatani ase segi yogo sirio butaka ase binyoro ime umurikito Daniel Ontiri otwariganirie orobotyo Gokwana mambia yarera ase gikaro n'abamenyi ba Bonchari ime ya County ya Kisii Women Rep County yo Muske Donya Doris Aburi nigasingirire igoro yobuya bokoba na kubwatesia serikali ya Kenya Kwanza munaso konyora magendero na kolengana nere ase gikege tambe ensemo ya Bonchari yabere tabwati no nyene laminya kolenganirwa n'ekibunge chinde eke maene kenda getoko batebie keroro njenale ntwale ngetwachagete county ngaika serete ngarole gento getenkeroro kere style getenga kwana lieta ndio ntarami lakini obyarere bagontebi Donya twabire ngira eke maene kenda getoko batebie abantu baminto oruopole aralete alengo mujumbe Bonchari mwane koroserwe para no ne kilomita ya opole no opposition ya renge kusene serikali lirito goteba nyeke no mujimo azairo yo saransi tegaiga abwate chipara chierami akorosi ngitoliete into okumiri egara igwete nganto bwati polytechnic onka mboli direga ya mugako yiga kwana bobe namote bitali polytechnic yoka ndobwati no ene national school ndobwate national school kimwaliete Bonchari ko mitoramale muwego se haya ndoriko no bora mutoro mane skuru zairi gakwa abana bari bazari bakire sukuru ngariko ni bolemo gokwana chinga kicho niko boigo agikiri gati ya barai abo bagosekereria uborai bwo bangina akomenta buna abarai abasubati asange bairo mabaga yokora babere bagokore buya na koro kimubweka no muya asuburai mwana otakuiguba goteba mwiseketa kunyara moka otakuiguba goteba mukunguta kunyara ekyagara ngonyara leko kubogoreria abana ngonyara leko kurugera arafu wamenya goteba mukunguta liko nyara akonyara lakini lya yo goteba mukunguta kwana sabaga kabande bale chiro baigwete ekyagara liryo gokwana akora buno chaite mokao aye gwete bya ebie kake moyo lakini please injeto ndora buno mukungu ndore buno musubati omino ndore buno mwana oyo monyaroka gose ndore buno mungino lakini muntu tatabana ki mama hawezi asense mwende nigalira yokugendera kubwaterana no bubwatani bande au asoko ene kibuna urwanirie na gosirio butaka hasi chinsemo au hasi County ya Kisii na kwene kibuna kirenka yasukire gocha sebirengo binde omochero yo zairi agoteba na charite kwenda nebinyoro aba omonto nare utanya konyore ndagera aliye abantu bagachaka kubangaina mu machero itolikoyi manyenda amuamu yani ndamuamu pakoko kumi mu machero yo obwate kansa onenaro oliete mwaya to yeti olegaiga oliete bagachaka kuba discourage omonto atagete ko boli chikura dikabo chaba kwanere nga one yiko ba omochere ni chingende na baletera kakinere ta ko baletera chigali chipigipigi one yiko baletera omoito nga na marangiti ngari abantu mbali ko bisi marangeti abantu ni chidube lakini abantu bamenye to botakaboli mimi kama mjumbe Nyasaye na nikisema mbele ya Nyasaye huyu mama huyu hapo sawa because vile my brother senior ameongea hapa this time round we must make history. Nyaribari Church made history by electing Zaire Jad and they are proud of me because I am doing better 100 times better than those who were there. Nkrupa terega seni kiaga tembe kurega si County ya Kisii leterane ngoro kwa Daniel Ontiri.